Diambiak lai. Sarik diambiak ini. Ka mano lah, Gai? Ka mano Uda dah? Eh, nak mancaliak ancak mato kau deh. Den kan manjua karambia. Biaso Uda manjua karambia panuah oto kah. Ko apo kok sabuah Uda bawoknyo? Karambia Uda ado satajang. Mano karambia satajang? Eh, beko malam kito bongka beko. Tananglah kau. Kena gagu jo Uda mah dah. Ah, lain dah ka rumah jando lo dah. Tak pernah Uda mambaok karambia satajang lah. Biaso panuah oto kayak dulu ah. Bau Uda buang kek. Den kok ka namo di karambia tekong nan bao nan tajua di den mah. Asal jan pai kau. Eh, si konet bau. Biaso den Uda bao. Tu ka pai eh kau. Tu iyo nyo. Beko Uda salingkuah lah ka rumah jando tu beko. Ndak ka jadi laku karambia den ka. Karambia ciek mah jualnyo. Kalau pai kau tu, tigo karambia, karambia kau karambia kapa nyo. Pailah kau, den karambia den ko ah. Ko karambia, karambia lok palapek baok lah. Tu Alah, sabuah ke rumah. Beko ado oto Uda ndak pai tadi sabuah tu Uda baok. Apo salah Uda panuah tu karambia oto ke lu ah? Jan mangak kau. Den tatap ka pai ji, eh. Ka pai kau indak? Pai. Jan pai lek. Beko antah ado urang manompang, eh. What? Ndak padusi deh, ka laki ko ado padusi tu. Tompang lo padusi ti oto den ka lai. Janlah model itu kau. Buliah agak bakilek, eh, den. Yes. Ko indak. Ka pai kau? Tu iyo pai den nyo. Tu cuito aja lapuik kau. Tu ciek ko karambia ka dijualnyo. Eh. Minyak oto abih tu, Bang Mama. Untuang lah. Iko kan, kalau tatakok namo juo karambia tekong bisa tajua, jan salah leh kau leh. Pokok den pai. Eh, tanyo ka anak lu, kok ka pai kau? Anti lu den bagencu santa lu. Jangan nak kau.